Ju ju bekkunore, mui ikkunu tomare degem Android 9 version-ot, orthat 5 version-ot hengirinei Gboard-o under-e Changma keyboard-tan tumi setting guriba. Te mui Play Store-ot gelung, Gboard-ot gelung, ei mor Gboard-tan iyen, otte update gora puribo, ei update dilung. 25.23 MB. Ekkena baccha puribo, mui bachelung. Ei iyot degongotte toledi hi nang hoide What's New moddhe agede last updated 2 August 2019. 100 plus new language. Tar moddhe olode iye Changmagan. Rijang, Changma, Mandarin, mane balokkani Mon. Te mui update gorilung, update goranar pore iyottun jemmoi. Mui ikkunu mo Chrome browser bo launcher gurinei Facebook-ot somim. Facebook-ot sominei ikkunu mui ekkan post dim. Tar agedi jehetu iye direct install age mor, te mui iyottun age Changma keyboard-tan mui add gurim. Ei language setting, language setting jeinei jei ei add keyboard. Iyottun jelung, jehetu Changma bo CH uguredi tulim bo mui. Ei uguredi tulonne ei Changma. Te iyot ei diyen keyboard age, ekkan normal, ekkan olode compact. Jiyen ami Google loi baneyei. Ei dilung, ei done. Te iyottun mui nigili jem. Nigili janar por mui Facebook-ot jem. Te jana somare somare iyot keyboard-tan degebo. Ei ye gullot pittimiyano sap dim. Ei ye Changma keyboard diyen ecche, iyen normal compact-an mui bebohar, launcher gurim. Te mui iyenot ikkunu hobor sangotte, iyen olode Gboard-o under-e Changma keyboard. Iyan olode Gboard. Aja gorong tumi ingirinei ada minute-o moddhe Gboard-tan tumi set guri pariba, ar launcher gotte hub jut. Ju ju bekkunore. Sejondi mui aro ekkan tomare hojoli gorim. Tumi iyen bekkune launcher goro, ikkun olode digital duk. Je hono jagattun jidu tejo sat, pittimir bek jagattun iyen tumi launcher guri pariba. Aja gorong ama bachan ekdin ami pittimit enya gurinei sidei dinei nijo bachan ami establish guri paribo.